Vous avez des migraines à répétition et vous n'avez aucune explication. Vous avez fait tous les tests et tout est négatif. Il y a une petite chose à aller inspecter. Allez voir votre dentiste. Et oui, il y a une très grande cause à effet entre vos dents, vos cervicales et justement vos migraines. Tout va être lié. Une carie mal soignée, un abcès, une infection. Allez inspecter vos dents. C'est le plus important. D'ailleurs, énormément de problèmes articulaires et tendineux peuvent venir de vos dents. Faites au minimum au moins un contrôle par an, même si tout va bien. Si vous avez aimé cette vidéo, partagez-la, ça peut peut-être aider quelqu'un dans votre entourage. Si vous voulez plus d'aide de ma part, écrivez-moi consultation en commentaire. Abonne-toi.